Asosiasaun Akadémiku Estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, husu ba Magnífiku Reitór atu tau konsiderasaun aas no labele bandu estudante sira halo demonstrasaun. Deklarasaun ne'e fó sai husi portavós César João durante konferénsia imprensa iha Kampus Sentrál UNTL, kinta-feira semana ne'e. Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, atu urjentemente halo karta ba Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi husu membru PNTL atu retira husi Kampus Sentrál nia laran, no hapara movimentasaun membru PNTL nian, inklui hapara pasa revista ba estudante UNTL sira iha resintu UNTL. Tanba ami estudante UNTL la'ós ema ne'ebé kriminozu, la'ós vandalizmu, la'ós traidór, no mós la'ós problemátiku. Rua, husu ba Magnífiku Reitór UNTL atu mantein prinsípiu imparsialidade, no labele hamate liberdade espresaun iha kampus universidade, bainhira estudante sira atu uza resintu UNTL halo asaun pasífika, hasoru desizaun injusta sira ne'ebé la favór ba interese povu nian. Tanba kampus universidade maka sai fatin ne'ebé seguru no apropriadu ba estudante sira-nia asaun hasoru elite polítiku sira-nia desizaun. Tolu, ami mós husu ba estrutura reitoria UNTL tomak atu labele impede asaun sira ne'ebé estudante sira halo, hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku, sosiál, polítiku no kulturál. Se estrutura UNTL halo impedimentu, maka ami konsidera estrutura UNTL nu'udar ajente ditadór no antidemokrátiku. Haat, ami mós ezije ba Komandu Jerál PNTL atu fó orden ba Komandante PNTL Munisípiu Dili, hodi husu membru PNTL sira retira imediata husi Kampus Sentrál nia laran, no hapara pasa revista ba estudante sira. Lima, ami mós hakarak rekomenda ba Komandu Jerál PNTL atu orienta Unidade Jurídika PNTL hodi fó formasaun lei ba membru PNTL sira, atu nune'e sira-nia atuasaun tenke tuir lei no orden, inklui imparsiál no profisionál. Husu ba Magnífiku Reitór UNTL atu mantein prinsípiu imparsialidade no labele hamate liberdade espresaun iha kampus universidade, wainhira estudante sira atu uza resintu UNTL atu halo asaun pasífiku hasoru desizaun injustu ne'ebé la fó a favór ba interese povu. Aleinde ne'e, Asosiasaun Akadémika Estudante UNTL ezije Komandante Jerál PNTL atu fó orden ba Komandu PNTL Munisípiu Dili hodi retira membru sira husi kampus UNTL. Reportajen Epifania de Carvalho, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.